A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, meih mbuo haaix dauh haiz kouv nyei fai? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux deix jauv. Zinh ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo hnangv yietc gau nor beiv joux Janx-Kaeqv nyei waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo gorngv puix wuov joux waac, puix daaih fai ndau waac, maaih deix ninh mbuo zoux forv-zeih orqc, ninh mbuo zoux zorqv loz nyei dorh mingh bun Janx tengx mbuo aengx puix norm siang nyei daaih, naaiv mbuo gorngv puix. Fai gorngv taux mv dauh mienh caux mv dauh mienh se puix haic. Fai gorngv taux meih zunv yiemc lui-houx za'gengh puix haic meih wuov nyungc orqc, mbuo gorngv puix. Janx-Kaeqv heuc 配. 配 se benx puix wuov joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh gorngv doqc, gorngv meih benx auv-lenz, muoz-doic aac, mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux, meih mbuo haaix dauh haiz kouv nyei fai? Se gorngv mbuo gorngv taux kouv nor, mbuo haaix dauh yaac kouv nyei. Yiem gorngv kouv camv, kouv zoqc, fai laaix haaix nyungc ga'naaiv kouv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei kouv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong. Meih nzauh caux yie nzauh nyei mv fih hnangv. Meih zanc-zanc guaax hnyouv nyei caux yie guaax hnyouv nyei mv fih hnangv. Meih buangh nyei sic caux yie buangh nyei sic yaac mv fih hnangv. Mv baac mbuo mv maaih haaix dauh dongh waac mv zuqc nzauh, mv zuqc kouv, fai mv zuqc buangh haaix nyungc sic. Weic zuqc mbuo baamh mienh yiem baamh gen se bun cing gorngv mbuo daaih zuqc buangh mv deix sic. Hnangv naaic mbuo mv haih zorqv mv deix sic daaih zoux hoic mbuo nyei maengc weic zuqc dauh dauh mienh zuqc buangh nyei. Mbuo ganh manc-manc mangc gaax, hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih jiex duqv mv deix sic mingh wuov nyungc wuov orqc. Maaih deix kouv se laaix mbuo nyei gong beqv, gong camv, mbuo ziouc kouv. Maaih deix kouv se laaix domh mienh zoux hoic mbuo fai domh mienh mv haih liuc leiz haaix nyungc ga'naaiv, nyungc-nyungc hoic nzengc meih, meih yaac haiz kouv. Da'baav mienh haiz kouv se laaix fu'jueiv mv muangx waac, zoux bun mbuo kuonx hnyouv daaih kouv orqc. Da'baav mienh se laaix qiemx zaeqv nyei jauv. Laaix zaeqv nyei jauv naaiv mv zeiz gorngv qiemx zaeqv mienh kouv nzauh hnangv oc. Bun mienh gaav zaeqv nyei mienh, bungx zaeqv nyei mienh mv baac nzauh kouv nyei. Mbuo bungx bun mienh nyei ziangh hoc hec duqv bun nyei mv baac aav dangh lorz nzuonx se aqc duqv lorz nyei. Naaiv bungx zaeqv mienh yaac kouv nyei. Zeiz nyei saah? Mbuo ziex dauh maaih nyaanh gaav bun mienh nyei, gaav nyei ziangh hoc hec duqv bun nyei, mv baac dangh mbuo lorz nzuonx nyei ziangh hoc aqc duqv lorz. Mbuo yaac mv oix zanc-zanc gorngv, gorngv camv gorngv maac mienh yaac mv oix. Mv gorngv mbuo noic mv duqv nzuonx, naaiv mv baac kouv nyei orqc. Hnangv naaic nor, maaih deix kouv se laaix mbuo ganh nyei hmuangv doic, laaix mbuo ganh zoux nyei yietc zungv naaic haaix jangx za'naaic mv cing mv cov nyei, mv maaih paaiv mengh. Zoux mv mingh deic liuz za'naaic haiz forqv forqv wuov, haaix zanc yaac haaix jangx haiz nyauv nyauv wuov nyungc wuov, naaiv mbuo yaac haiz kouv. Maaih deix mienh laaix maaih wuon-baengc kouv, haaix zanc yaac butv jienv baengc yiem, zoux bun mbuo haiz nzauh haiz kouv, mv maaih norm hnoi haiz duqv kuh yiem deix. Maaih deix kouv se laaix mbuo nyei a'nziaauc doic. Zinh ndaangc zoux kuv doic mv baac ih zanc mbuo laaix haaix nyungc mv hiuv, mv baac mbuo kouv nyei. Da'baav mienh kouv se laaix mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Maaih deix maaih muoz-doic cien-ceqv daaih mv baac mv horpc fim dongh eix, mv haih horh nor nyei yiem. Meih yaac oix zoux deix dongh wuov mun nyei bun yie, yie yaac mbuoqc mv duqv, yie yaac oix zoux deix mun nyei bun meih. Naaiv mbuo laaix muoz-doic mv baac mbuo haih maaih dorngx kouv nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh i hmuangv laaix mbuo nyei nqox zoux bun mbuo nzauh kouv. Maaih deix mbuo laaix mbuo nyei auv zoux bun mbuo nzauh kouv. Naaiv nyungc-nyungc dongh waac yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei sin-hlen, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo zanc-zanc zoux nyei gong, zanc-zanc buatc nyei mienh, mv baac haih zoux mbuo kouv nyei. Maaih ziex nyungc dongh mbuo mienh zungv haiz kouv gormx fiungc aqv. Mv baac aengx maaih ndo waac ganh dauh nyei sic aengx zorqv daaih bun mbuo muangx, zorqv daaih mbuox mbuo, zoux bun mbuo aengx caux jienv mienh kouv. Nyungc baav sic se kuonx hnyouv, za'gengh kouv jiex ndaangc mingh nor haiz haaix jangx mba'nziu naaic maaih ga'naaiv ndapv jienv mbapv zietc nyei hnyouv naaic, za'gengh haiz mbapv zietc nyei wuov nyungc wuov, kouv jiex ndaangc. Haaix jangx yietc ndunh domh la'bieiv ndapv jienv nokv hniev nyei. Ziex nzunc mbuo nzauh, mbuo kuonx hnyouv, mbuo hnamv gau, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mbuo mueiz liouc ziex nzunc, mv maaih haaix dauh buatc. Maaih ziex nzunc mbuo haiz haaix jangx mbuo nyei kouv naanc mv maaih haaix dauh hiuv. Mbuo mangc mienh haaix jangx njien-youh nyei, kungx mbuo ganh kouv hnangv. Liuz mbuo ganh hnamv gorngv, mv maaih haaix dauh ndongc yie kouv jiex, mv maaih haaix dauh ndongc yie doh naanc, mv maaih haaix dauh hnangv yie nor maengc mv benx. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv kungx ga'laaic zoux mbuo ganh kouv, mbuo ganh buangh mv benx nyei sic. Mv baac mienh muoz-doic aac, maaih mienh camv nyei hnangv meih nor buangh, maaih mienh camv nyei hnangv meih nor hnamv. Mv baac mv zeiz oc. Mbuo mienh mouz laanh mienh maaih ninh mbuo nzauh nyei jauv. Yiem gorngv meih haih hnamv duqv tong fai hnamv mv tong, yiem meih ganh haih bungx guangc fai mv bungx guangc. Se gorngv mbuo mienh mv hoqc bungx guangc nor, ziangh seix zaangc za'gengh kouv nyei. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo dorh daaih nzauh jienv, ndiux jienv, guaax jienv mbuo nyei hnyouv. Guaax jienv mbuo mv haih zoux, mv haih za'eix cuotv, mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv deix nor zoux aqv. Mv baac mbuo daaih nanv jienv nzauh jienv mingh, naaiv se tengx mv zuqc mbuo. Naaiv hoic mbuo kouv nyei. Yiem Ging-Sou maaih dauh ninh mv baac buangh zuqc kouv. Hiuv nyei fai ninh buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc ninh gorngv, Yie ziangh hnoi ziangh muonz nyanc wuom-mueic dorngx hnaangx. Mienh yaac maiv dingh liouh nyei naaic yie, Meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Yie jangx zuqc ziex nyungc sic, yie hnyouv mun jienv yiem. Mienh muoz-doic aac, fiev Ging-Sou dauh mienh ninh mv baac buangh zuqc you nzauh kouv. Win-wangv yaac zunc jienv ninh mborqv, zunc jienv oix zorqv ninh nyei maengc. Fu'jueiv yaac mv ziangh horngh zoux mv benx nyei sic. Ninh ganh yaac buangh ziex nyungc dongh waac ninh za'gengh haiz mingh haaix mv zeiz. Ninh mv zeiz gorngv hnangv mbuo nor buangh kouv yaac duqv yiem jienv biauv. Ninh oix zuqc biaux maengc cuotv mingh ziex norm dorngx, mingh bueix muonz naaiv, mingh bueix wuonx wuov. Haaix norm dorngx ninh yaac oix zuqc mingh. Mingh gau biaux gorngv zungv siangx oix zuqc zoux buoz-ndin mienh nyei eix leiz, weic zuqc noic duqv maengc cuotv. Se gorngv meih mv zoux benx buoz-ndin mienh, mienh zieqv duqv meih, mienh ziouc zorqv meih nyei maengc. Ninh za'gengh kouv haic, ninh za'gengh nzauh haic. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh waac caux ninh yiem wuov dauh caux jienv ninh yiem nyei. Mbuo buangh nzauh nyei ziangh hoc, mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc, haiz maaih mienh gorngv doqc mbuo nyei, Mienh mv dingh liouh nyei naaic yie, Meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Nzunc baav mienh haih naaic meih, Meih gorngv meih sienx Yesu ni? Ziouc hnangv meih zuqc buangh deix sic. Meih gorngv mbuo sienx Yesu naaic mv maaih deix ga'naaiv ni, mv haih buangh kouv naanc ni? Ih zanc ziouc hnangv meih ndongc naaic kouv. Mbuo sienx Yesu mienh ziouc hnangv butv baengc ndongc naaic henv. Mbuo sienx Yesu mienh mv baac mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo hnyouv mun jienv yiem. Liuz zoux bun mbuo jaa hnamv, m'nqorngv jaa mun, jaa hnamv haic m'nqorngv jaa hniev. Naaiv se mbuo baamh mienh zoux nyei hnamv nyei, zoux bun mbuo za'naaic, mbuo nyei hnyouv za'naaic haih jangx faanh fei lunc. Ninh gorngv, Yie weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan paan puqv puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Zoux hnyouv ga'naaiv yie oix zuqc hnangv nor paan paan puqv puoqv nyei ndongc naaiv nzauh. Meih la'kuqv mi'aqv gorngv Tin-Hungh benx nduov mbuo maaih lamh kaux dorngx nyei wuov dauh Ziouv. Meih zorqv meih nyei mbuox liuz ninh, liuz meih tov liuz ninh, meih sienx dingc gorngv ninh za'gengh oix tengx meih zorqv nqoi dongh waac kouv nyei naaiv diuc hnyouv, dongh meih nzauh meih guaax hnyouv naaiv diuc eix leiz. Meih jouh liuz ninh, meih za'gengh zuqc bungx hnyouv ninh, sienx dingc gorngv ninh za'gengh oix ei jienv ninh nyei waac zoux. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv liuz se aengx zorqv daaih nanv jienv. Mbuo gorngv laengz bun aqv, cunv mingh aengx zorqv nzuonx daaih fai? Se gorngv meih laengz bun liuz ninh, ziouc hnangv ga'naaiv meih nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaiv nyei nzauh, weic haaix diuc ndongc naaiv nyei paan paan puqv puoqv nyei? Oix zuqc bungx, oix zuqc bungx nqoi, bungx guangc bun ninh. Bungx se sueih ninh aqv, sueih binc aqv. Benx haaix nyungc yaac baac, mbuo mv daaih guaax hnyouv. Mbuo mangc jienv ih zanc mbuo zoux duqv nyei jauv zoux mingh duqv. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingh gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic fai lorz hnamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu Zaangc Diex. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux haaix dauh nzauh kouv. Mouz laanh mienh maaih mbuo nyei jauv nzauh, mbuo nyei nzauh mienh mv hiuv, mienh nyei nzauh mbuo mv baac hiuv nzengc. Yiem Ging-Sou ninh yaac gorngv, se gorngv meih nzauh nyei ziangh hoc, meih zuqc hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv dongh wuov oix tengx meih, oix tengx meih jaiv nzauh, oix orn meih nyei hnyouv, oix zoux meih nyei kuv doic, oix benx meih nyei caangh laangh nyei mienh. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, yie zorqv meih mbuo nyiex hniev nyei ga'naaiv bouh njiec, yaac zorqv meih mbuo nyei buoz bouh nyei ndaan bungx njiec mingh. Zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc meih mbuo heuc yie, yie yaac njoux meih mbuo. Yie yiem wuonh-jieqv mba'ong bingx nyei dorngx dau meih mbuo. Yie yiem Me^li^mbaa Wuom seix meih mbuo. Ziouv gorngv, yie zorqv mbuo nyiex hniev nyei ga'naaiv bouh njiec mingh, zorqv mbuo nyei buoz bouh jienv nyei ndaan bungx njiec mingh. Mienh muoz-doic, meih nyiex jienv nyungc ga'naaiv hniev haic nyei fai? Mbuo jangx taux ndo waac, mbuo nyiex jui nyei mienh, se gorngv mbuo nyei jui dapv buangv nzengc, cipv ningx nzengc, jaa jienv zorqv ga'naaiv-luangh paanx jienv aengx nzenc jienv jaa jienv ndongc naaic nyei buangv, mbuo yiem jauv go nyei nzuonx, yuoqv yaac yuoqv, jaang yaac nqaai, nzuonx deix hitv buoz-zaux mau nzengc, mv maaih qaqv aqv. Fai maaih deix mbuo nyiex waac norm ziuh ndiangx, mbuo zinh ndaangc uix dungz nyei mienh mbuo hiuv nyei. Mbuo nyiex ziuh ndiangx nor mbuo nyiex camv nyei. Maaih deix nungc ndiangx-jaax nyiex. Maaih deix zuov wuov zorqv biaav mborng jienv norm ziuh orqc, mbuo zuov wuov hnaqv norm ziuh daaih liuz zorqv biaav mborng mborng jienv camv nyei liuz aqv ndaam. Maaih deix nyiex camv nyei nzuonx biauv. Maaih deix mbuo nyiex zaangh, yietc domh buix nyei. Maaih deix mbuo ndaam doh hnyuotv, hlo yaac hlo, ndaauv yaac ndaauv. Maaih deix mbuo bienh cuqv nyei ziangh hoc, yietc dauh nyiex ziex tongv nyei mbiauh, gan jienv mbong njiec, gan jienv mbong faaux. Ndau juiz nor mbuo zungv zuqc nyau jienv ga'naaiv-gorn, ndiangx-gorn lo haaix. Dongh mbuo haiz kouv nyei ziangh hoc, mbuo ganh jangx gaax dongh wuov, mbuo kouv nyei ziangh hoc, mba'dauh yaac mun, jaaiv yaac mun, zaux yaac nyuiz, jaang yaac nqaai. Dongh nor hoc mbuo haiz noic mv duqv taux biauv, oix zorqv mbuo wuov norm ga'naaiv-buix bungx njiec ndau mingh bun mbuo heng deix. Ziouv gorngv, yie zorqv meih nyiex hniev nyei ga'naaiv bouh njiec. Meih bun ninh bouh nyei fai mv bun? Da'baav mienh gorngv bun nyei, mbuo qaqv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo gorngv tov ninh, tov ninh, mv baac mbuo mv bungx nyei aqv. Mbuo daux gaux gorngv fungx bun ninh aqv, mv baac mbuo daaih mv fungx, gorngv joux waac-nqaai hnangv. Liuz mbuo daaih mv kangv bungx, maiv doic bungx, siev maiv duqv bungx. Zoux bun mbuo gorngv nyei waac zuov baeqc baeqc gorngv, mv baac mbuo mv duqv bungx mbuo nyei ga'naaiv-buix njiec. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hniev nyei. Daux gaux mbu'ziex nzunc haiz hniev. Heuc mienh tengx jienv mbuo qaqv daux gaux mv baac haiz hniev nyei. Ziouv gorngv, zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc meih mbuo heuc, yie yaac njoux meih mbuo. Yie yiem wuonh-jieqv, yiem mba'ong bingx nyei dorngx dau meih mbuo. Bun cing gorngv dongh mbuo buangh sic kouv nyei ziangh hoc, dongh wuov mangc mv buatc jauv nyei ziangh hoc, Ziouv yiem wuov norm dorngx dau meih, yaac yiem wuov norm dorngx oix ziux njang goux jienv meih nyei maengc. Yiem meih laengz bun ninh fai mv laengz bun, mv norm dorngx gengh longc jienv nyei. Se gorngv mbuo nanv jienv ga'naaiv, mienh gorngv bungx bun yie dorh maah, mbuo yaac gorngv mv benx hnyouv lorqc, yie ganh dorh. Mbuo mienh hnangv nor gorngv camv zeiz. Da'faanh mbuo mingh taux mienh dorngx, mbuo buatc mienh dorh ga'naaiv camv, zoux gong camv, mbuo gorngv, maaih haaix nyungc bun yie tengx nyei fai? Fai yie tengx meih hnengx naaiv fai? Yie tengx meih bouh fai? Nzengc-nzengc camv mbuo gorngv, mv benx haaix nyungc lorqc, yie ganh bouh duqv nyei, mv hniev, aav dangh hnangv. Yie ganh zoux. Mbuo mv zuqc zoux, mbuo zueiz jienv naaic duqv. Ziex nzunc mbuo zorqv mbuo nyei Tin-Hungh daaih zoux kaeqv mienh, mv bun ninh zoux Ziouv. Da'faanh ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, daaih mbuo nyei ga'naaiv-buix yie bouh njiec maah! Mbuo hnangv deix nor gorngv, O, mv zuqc lorqc, Ziouv aac, mv zuqc, yie ganh zoux. Yie ganh haih nyei, meih mv zuqc zoux, meih zueiz jienv naaic duqv. Meih zueiz jienv dingh dingc nyei duqv. Mbuo dorh ninh daaih zoux kaeqv mienh nyei aqv. Mbuo tauv qiex ndoqc, mbuo nzauh, mbuo nyiemv, mv baac mbuo mv bungx guangc. Meih ganh hnamv mangc gaax, meih dorh Ziouv daaih zoux meih nyei biauv-ziouv, zoux meih nyei maengc nyei Ziouv, zoux meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Fai mbuo dorh ninh daaih zoux kaeqv mienh, cingv ninh daaih zueiz jienv, mv baac mv bun ninh dongz, mv bun ninh zoux haaix nyungc, gamh nziex ninh kouv, gamh nziex ninh maiv haih zoux, gamh nziex ninh mv bieqc hnyouv meih, gamh nziex gorngv dangv ninh hengx mv dongz fai? Mbuo nyei ga'naaiv-buix mbuo gaav laaic zoux hniev haic, mv maaih haaix dauh haih nyiex duqv dongz. Aav dangh mienh nyiex nor, muoqv meih nyei kung fai? Meih nyei ga'naaiv ndaamx Ziouv oix tengx meih bouh njiec. Yiem Sou ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc, weic zuqc yie hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng. Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv. Mienh muoz-doic aac, Yesu ganh gorngv nyei waac. Meih mbuo, nyaam mbuo, dorc mbuo, weiv mbuo, ong aqv gux mbuo, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev nor, gunv daaih yie naaiv, gunv daaih Yesu naaiv. Ninh gorngv ninh oix bun mbuo hitv kuonx. Mbuo ganh nor, mbuo ganh zungv haih bun mbuo ganh hitv kuonx. Cuotv liuz mbuo mv haih dongz hnangv. Mv baac Yesu gorngv heuc mbuo daaih maah, ninh oix bun mbuo hitv kuonx. Zorqv ninh ndiangx-gaaz gaaz jienv liuz zuotc ninh nyei nyungc, daaih tiuv ga'naaiv ndaam wuov nyungc wuov. Beiv hnangv mbuo nyei hniev nyei, zorqv daaih liuz ninh laengz ndaam mbuo hniev wuov, liuz zorqv ninh nyei ndaam heng nyei nyungc bun mbuo ndaam. Weic zuqc ninh gorngv, Yie hnyouv suonc horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Ziex nzunc mbuo kouv naaic mv zeiz weic haaix nyungc lorqc. Mbuo ganh kouv se laaix mbuo ganh huaang, mbuo ganh beqv, mbuo ganh nzauh dongh mv gaengh cuotv nyei sic mbuo jaa-ndaangc nzauh jienv ndaangc aqv. Mbuo hnamv nyei jauv se ziex nyungc dongh wuov hoic zuqc mbuo ganh. Yesu oix bun meih mbuo duqv hitv kuonx. Meih mbuo ganh mv laengz bun mbuo ganh hitv kuonx, caux Ziouv tiuv ga'naaiv ndaam, tiuv ga'naaiv buix, tiuv jui nyiex. Mbuo nzunc baav mbuo kouv naaic laaix mbuo huaang-huaang zaang-zaang, beqc-beqc bangc-bangc nyei. Nzunc baav mbuo kouv laaix mbuo mv bungx hnyouv mienh, yaac mv bungx hnyouv Ziouv. Nzunc baav mbuo kouv se laaix zuqc mbuo nyei hnyouv mauv. Mauv daaih naaiv yaac oix zoux, wuov yaac oix zoux. Meih ganh mauv, meih ganh zoux mv hingh. Meih oix bun mienh tengx meih, mienh yaac mv tengx meih, meih yaac mv gorngv mbuox mienh. Meih oix bun mienh hiuv duqv gorngv meih hnangv deix nor hnamv liuz bun mienh zoux ei meih hnangv. Liuz mbuo heuc mienh tengx, mienh zoux daaih hnangv meih oix wuov nor, meih yaac mv oix, meih yaac mv buangv hnyouv. Nyungc-nyungc oix meih ganh hlorv jienv meih ganh zoux nzengc. Mv nzunc mbuo yaac aengx guaix nqemh mienh mv tengx mbuo. Aav dangh mienh tengx mbuo daaih yaac mv hnangv mbuo oix wuov nor, mbuo aengx ngopv mienh aqv. Tengx yaac ngopv, mv tengx yaac ngopv. Dongh mbuo haiz kouv nyei, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo haiz la'nyauv nyei dongh deix gong naaic, mbuo oix bun mienh tengx mbuo mv baac mbuo mv gorngv. Mbuo dongz sin mbuo dopc ga'naaiv bun mienh mangc, zoux sic ciouv nyei bun mienh buatc. Ziouv gorngv, Yie hnyouv suonc, yie horh norh. Mbuo mienh oix duqv hitv kuonx, oix bun mienh bieqc hnyouv mbuo naaic, da'faanh maaih dauh mienh hnyouv suonc nyei, horh norh nyei, maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei, oix muangx mbuo gorngv nyei waac nyei, da'faanh mbuo caux nyungc mienh yiem nor, mbuo nyei hnyouv kuh yiem. Yesu gorngv ninh se dongh nyungc mienh. Ninh benx hnyouv suonc nyei mienh, horh norh nyei mienh. Liuz ninh gorngv se gorngv mbuo daaih lorz ninh, mbuo ziouc haih duqv naaiv nyungc baengh orn. Liuz zorqv mbuo nyei ga'naaiv buix, zorqv meih nyei ndiangx-gaaz caux ninh tiuv, zorqv hniev nyei bun ninh tengx mbuo ndaam. Liuz mbuo zorqv ninh nyei daaih ndaam dongh heng nyei wuov deix wuov. Mienh muoz-doic aac, meih kouv nyei fai? Meih laaic haaix nyungc ga'naaiv kouv? Liuz meih lorz haaix dauh tengx meih? Nzunc baav meih kouv, meih gorngv nyei waac ganh nyungc. Nzunc baav meih kouv daaih, meih cuotv laangz meih haih mingh zunh dongh waac maiv horpc zuqc zunh nyei waac. Nzunc baav laaix meih kouv daaih, meih haih qiex jiez meih ganh nyei hmuangv doic. Mv baac Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx, liuz meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Weic zuqc ninh se horh norh nyei, ninh se suonc nyei, ninh nyei gaaz yaac heng nyei. Ninh gorngv heuc mbuo daaih maah! Gunv daaih weic zuqc ninh maaih naaiv nyungc ga'naaiv caux mbuo tiuv. Se gorngv mbuo haiz kouv nyei mv baac mbuo mv mingh, mbuo mv daaih nor, bun cing gorngv mbuo daaih ndaam jienv mbuo nyei loz-ndaamx. Da'hnangv loz nor kouv nyei. Haiz mienh gorngv daaih zeiz nyei lorqc, mv baac yie daaih mv mingh nor, meih daaih duqv hnangv loz nor. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix baengh orn bun meih mbuo oc. Bun meih mbuo dauh dauh mienh haih zorqv meih mbuo nyei hniev nyei ndaamx bungx njiec Ziouv nyei nza'hmien. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, RCT, Bienh Maac, Wuc Waanv. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai 50000.